jah , korras . hallo . nii , panen sulle , tagaudusõli on sees , kõik on sees . vent , et ta , pane seda vent ka sisse . Vent on see sisevent , sisevent . sisevent jah , sõidu ajal mulle meeldib , kui sees on , otsusta ise . siis lükkad selle üles . otsustad ise . mis on praegu juba minek või ? Öeldi juba , et minek või ? jah . ei näi küll sedamoodi , aga kuule , aga olgu . lihtsalt käitu vastavalt olukorrale ja ega siin midagi ei ole  selles mõttes , et kui näed kedagi midagi , et vibab sul tagant tuleb , siis võib-olla saad veel midagi teha . Davai , tšau . neli ringi . neli . Boksid näeme raisk . Boksid näeme raisk .
Ma ei näe midagi, vaatasin täiesti uduselt. Need ei tööta enam, jah? Ei tööta, jah. Can we have a... Yeah.
selle taastamu kõrgselt kõrgele. Peegel, kõik on väike laulik.